このお弁当の中にまず米だった、その上でサルモンとか、その上でイクラだった。そしてこのランチボックスは日本で私の初めての。こんにちは皆さん、テリチャンネルのテリです。いつも動画を見てくれてありがとう。今日はですね、日本で食べた美味しかったものをトップ5を話したいと思います。美味しかったナンバー5、新幹線のお弁当。私は初めて新幹線の乗る時これを食べました。そして私はゆっくりで新幹線の景色を楽しみたかったので、こだまという新幹線を乗りました。 Usually it takes 2 hours with the bullet train to go from Osaka to Tokyo。 でもこだまで東京に着くまで4時間ぐらいかかりますので、お腹がすごく空いていた。私はすぐお腹が空きますので、これは問題ですよ。このお弁当の中にまず米だった、その上でサルモンとか、その上でイクラだった。そしてこのランチボックスは日本で私の初めてのランチボックスだった。 And I bought this one on the station while I was waiting bullet train。 そして今までよく覚えてる That when I ate this one, how much surprised I was because I didn't bought it in cafe or restaurant. I just bought it on the station and it was very delicious. And especially first time I ate this time, 本当のイクラ。ジョージアでも I mentioned many times that we have イクラ here as well. We have real one as well, but real one is so expensive that we are always buying cheap ones and that one is not real イクラ。でもこれの味は今まで覚えてるすごくジューシーだったとか、Oh my god, it was really very delicious. サルモンも it was very well cooked. そしてライスもすごいすごい良品な質だった。柔らかいとか、本当にレストランっぽいな食べ物を食べた感じだった。 Especially 皆さん、 When I'm eating, I always love to watch something like movie or doesn't matter, just I want to watch something. And when I was eating with Shinkansen views, especially in Japan, it was more delicious like that. 多分美味しいかどうかはもちろん味も大事なものですけど、どこで食べるかも大事なものですね。例えばジョージアで We are doing very often barbecue. It's called mtsuadi. And これが例えばレストランでもあるよ、この食べ物。でもレストランで食べたら、そして外で自分で作ったらと食べたら味がすごい変わりますよ。そして外はめちゃくちゃ美味しいです。 compared to restaurant I guess。 だから新幹線のお弁当も、新幹線の日本の美しいな景色を見ながら食べたのが楽しい、美味しいでした。美味しかったナンバー4、たい焼き。私は日本でよく電車を使っていたので、駅に行くたびに私の目はこうやってずっとたい焼きに見ていたよ。 I find out about たい焼き before going in Japan with TikTok and I always wanted to try it so much. 最初ではまあジョージアでもやりました。そんな時は We had some Japanese shop where owner was Japanese and was making たい焼き but すぐ閉まった。このところ日本で I was very very happyThat I found taiyaki near to the metro station. So every time I was using metro in Japan, 行く時、そして帰る時も I was always buying taiyaki there. I learned one very useful sentence in Japan. And when I was entering in that shop, I was always asking, 焼きたてやつありますか?して、if they had newly made taiyaki, they were giving it to me and I was eating very deliciously because it was very crispy and it had チョコレートインサイドと、私はチョコレートもすごい大好きです。まだ日本でいたらこれがたくさん食べたいです。でも The difference between taste of new made たい焼き and cold たい焼き already is very big。 そしてちょっとこれが同じ値段だったらアンフィアじゃない？皆さんはどうだと思いますか？焼きたてはすっごい美味しいすぎる。本当に私は私の全部の家族の日本で連れてくるはちょっとできないだから、 I really wanted toCook taiyaki for them as well, and I check ingredients in the Google how to cook it. そして結構作る方は簡単です。でも you need special pan for that ね。そして私はこの鍋がアリエクスプレスから頼みましたとか、待ってるよまだ。And when that 鍋 will come here, I will take YouTube when I'm giving taiyaki to my family. これはめっちゃ楽しみだよ。美味しかったナンバー3、吉野家の牛丼。これもビデオに撮りましたが、吉野家
野は私の日本の初めてのファストフードだったのでめっちゃびっくりしました。今までめちゃくちゃ覚えてるよ、どれぐらい美味しかった。そして When I'm thinking about it, I have 牛丼 taste in my mouth。 一番びっくりしたものはこの牛丼の中で牛肉がありますよね。そしてすごく細いなパートなのでベーコンみたい。でも作り方はすごくうまくてとっても美味しいです。かじるも気持ちいいです。そしてこの食べ物の全部食べるのもすごい気持ちいいです。ソースもこの牛丼のソースもとっても美味しかったので、多分ソースだけと米もたくさん食べると思うわ。そして This sauce was making beef more juicier and it was really very good feeling to chew it。 そしてこの食べ物はすごく安くてびっくりすぎる。これは例えばマクドナルドで行ったら、そしてコンボが頼んだら、このマクドのコンボの比べてもっと安いです。そしてもっと美味しいと、もっと、元気な食べ物、ヘルシーです。 One more thing I also liked is that it's very fast。 なぜなら私は最初でいた時吉野家の中で一人だけだった。そして I thought that's why it was very fast when they bring food。 でもその後は私は池袋で few times I went in that shop。 Even though they had lots of customers, no matter how crowded it was, they were serving food very fast。 5分ぐらいだけで作ってそして揚げてはめっちゃ早いんじゃない。これもマクドの比べてもっと早いです。 Also, what I liked in this place and about this food was that スタッフがちゃんと働いているよ。 Even first time when I went and I was alone there, they were not working lazy, you know, to watch phone or speak with each other, and they served food very fast even at that day。 でもその後もクラウディの時でも本当にちゃんと働いているね。 Because, and そんなにスタッフが多くなかったあそこで。でも they were working very fast and with very good quality。 そして入る時でいらっしゃいませとか出る時でありがとうございましたももらいました。これが It's very polite and I really love that thing in Japan。 ジョージアと比べたらこれもすごい違うです。なぜならジョージアのレストラン which is not popular when you are going there、 人たちは結構遅くで働いているとか staff is talking to each other a lot。 そして携帯は使いますよすごい。そして It feels like they are not welcoming you at all。 美味しかった No.2 水炊き。これはジョージアに帰ってきてもめちゃくちゃ食べてるよ。ジョージアの大きなスーパーマーケットでポン酢が買えるようになったので、こちらの野菜をボイルしてポン酢で食べてます。あと私の姉さんナノちゃんがカップヌードルでも入れたよポン酢のソース。 As you can see from myThis video。 でも私の大好きなイングレディエンツは豆腐ともやしとえのきはここでないのでめちゃくちゃ悲しい。一つずもないです。えのきともやしと豆腐はポン酢のソースと一緒に本当に最強だ。多分日本で一番食べたのはこれと思います。 Almost every day I was eating this one at home。 作る方はすごく早いもある、簡単もある。そして日本のライスと一緒にもすごい美味しいです。特に日本で悪いな天気のだった時、例えばすごい強いな雨だったら、それとも風と寒かったら家にいました。そしてステイの時ずっとポン酢が食べました。そしてこれが食べてめちゃくちゃ温かいになるよ。美味しかったナンバーワン築地の寿司。私は日本に行く前にドゥバイエクスポの寿司ローで初めて日本の本当の寿司を食べました。あれもすごい美味しかったのでびっくりした。そして日本で本当の寿司ローでも何回行ってスイーツとかいろんなメニューがありますね。これでもびっくりした。でも築地の寿司はやばかった。あれは本当の本当の日本の寿司ですね。だから素敵なお皿に乗って寿司ちゃんたちが私の目の前に来る時、美しくて食べるのは本当にもったいないでした。まあ私の口は結構小さいですけど、一口も食べれるできるですね。私が日本で食べた寿司からずっとイカの寿司がすごい美味しかった。そしてイクラの寿司すごいジューシーだった。ライスもめっちゃ美味しかったよあそこで。本当に初めてそんなに美味しいな米があそこで食べましたよ。次の行く時
I want to sit on the counter so I can speak with chef. 前にはあそこで YouTube のを撮るために行きました。だから恥ずかしかった。でも後では恥ずかしはなりませんと思う。そして私は日本語ももっと勉強になったので、日本人と話するのはそんなに恥ずかしくない思う。 One day I really want to bring my 家族そんなところで to eat sushi。 特に私の母さん、なぜなら私の母さんはすっごい寿司の大きなファンです。そして今からこれが私の一番大きな夢です。皆さんもどんな日本の食べ物が一番好きですか？コメントで教えてください。どんな食べ物好き？寿司！寿司が好き。一番先になくなるよ、日本の本当の寿司。では今日のビデオはここまでです。最後まで見てくれてありがとう。次のビデオでお会いしましょう。またねー。今日は私の好きな日本の食べ物5つについて話したいと思いました。え？何が言ってたよ今。頭が動けない。何だった？あ、この西の屋。